Mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad membuat heboh. Ia mengatakan seharusnya Malaysia mengklaim Singapura dan Kepulauan Riau sebagai bagian dari wilayah Malaysia. Aduh serem, ada manusia di BM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Serem, ada manusia di BM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Sudah menjadi rahasia umum kalau Malaysia gemar mengklaim budaya, tradisi atau makanan dari Indonesia dan berujung kekesalan dan kemarahan dari masyarakat dan netizen Indonesia di sosial media dengan menuduh Malaysia negara tukang klaim budaya Indonesia. Kekesalan dari netizen Indonesia ini pun dituangkan dalam sebuah lagu untuk Malaysia si tukang klaim. Mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad membuat heboh. Ia mengatakan seharusnya Malaysia mengklaim Singapura dan Kepulauan Riau sebagai bagian dari wilayah Malaysia. Dalam sebuah pidato di acara organisasi non-pemerintah, Mahathir menegaskan bahwa negara Singapura sebelumnya merupakan bagian dari Johor. Ia mengatakan Johor seharusnya mengklaim Singapura sebagai wilayah mereka. Ia juga menyindir pemerintah Malaysia karena merasa lebih untung ketika merebut Kepulauan Sipadan dan Ligitan dalam konflik dengan Indonesia di Mahkamah Internasional, tetapi melepaskan Pedra Branca ke Singapura. Menurut Mahathir, lahan Malaysia dahulu terbentang dari Tanah Genting Kera di Thailand hingga Kepulauan Riau dan Singapura. Namun wilayah tersebut kini terbatas di sepenanjung Malaysia. Warisan budaya punya Indonesia yang diklaim Malaysia. Yang pertama ada angklung. Angklung merupakan alat musik tradisional khas Sunda. Namun Malaysia pernah mengklaim alat musik ini menjadi warisan budaya mereka. Setelah perdebatan panjang antara Indonesia dan Malaysia, akhirnya angklung resmi terdaftar di UNESCO sebagai warisan budaya lisan dan tak benda manusia asli Indonesia. Hal tersebut resmi tercatat pada November 2010. Yang kedua ada batik. Malaysia pernah mengklaim batik sebagai bagian dari budaya mereka sejak lama. Pemerintah Indonesia kemudian mengirimkan nota keberatan kepada pemerintah Malaysia. Tak mau kecolongan kedua kalinya, Indonesia pun mendaftarkan batik ke UNESCO pada tanggal 3 September 2008. 1 tahun kemudian, tepatnya pada 2 Oktober 2009, UNESCO mengesahkan batik sebagai warisan budaya Indonesia. Tanggal tersebut sekaligus menjadi perayaan Hari Batik Nasional dalam kalender Indonesia. Yang ketiga ada keris. Keris merupakan senjata yang kerap digunakan masyarakat di beberapa daerah di Indonesia, seperti Jawa, Sumatera, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan daerah lainnya. Namun, Malaysia meyakini keris adalah warisan budaya dari nenek moyang mereka. Hal ini memancing perdebatan antara masyarakat Indonesia dengan Malaysia. Pada tanggal 25 November 2005, UNESCO akhirnya mengukuhkan keris sebagai lambang budaya warisan milik Indonesia. Yang keempat, ada kuda lumping. Kuda lumping atau juga disebut jaran kepang atau jatilan merupakan tarian atau kesenian tradisional Jawa. Kesenian ini juga pernah menjadi sasaran klaim Malaysia. Klaim ini muncul saat Miss Grand Malaysia 2017, Sanjada John berpose menggunakan kostum rancangan Hana Yaakob. Kostum tersebut menyertakan properti kuda lumping. Pemerintah Malaysia beralasan kuda lumping menjadi bagian dari budayanya karena banyak masyarakat Jawa yang menetap di Malaysia. Mereka mewariskan budaya tersebut kepada anak-anaknya yang ada di Malaysia. Yang kelima ada lagu Rasa Sayangnya. Pada 2007, lagu Rasa Sayangnya digunakan untuk mempromosikan kepariwisataan Malaysia oleh Departemen Pariwisata Malaysia. Tak berhenti di situ, baru-baru ini isu klaim lagu Rasa Sayangnya juga muncul setelah girl group K-pop Stacey menyanyikan lagu ini saat jumpa fans di Kuala Lumpur, Malaysia. Lagu Rasa Sayangnya sebenarnya merupakan lagu daerah Indonesia loh, yang diciptakan oleh Paulus Pel yang berasal dari Maluku. Lagu ini direkam di Lokananta, Solo pada tahun 1962. Yang keenam ada rendang. Tak hanya kesenian dan budaya, Malaysia juga pernah mengklaim kuliner khas Indonesia sebagai miliknya. Adalah rendang khas Padang yang diklaim sebagai warisan budaya Malaysia. Malaysia berdalih orang Padang, Sumatera Barat yang menetap di Malaysia sering memasak rendang. Hal tersebut membuat mereka beranggapan sajian khas ini juga telah menjadi bagian dari budaya mereka. Yang ketujuh ada reok Ponorogo. Reok Ponorogo juga pernah diklaim Malaysia sebagai warisan budayanya pada tahun 2007 lalu. Padahal sudah jelas jika nama Ponorogo diambil dari salah satu nama daerah di Jawa Timur, Indonesia. Duta Besar Malaysia untuk Indonesia, Datuk Zainal Abidin Muhammad Zain, kemudian meluruskan tak pernah mengklaim kesenian-kesenian asal Indonesia. Reok Ponorogo masuk ke Malaysia karena dibawa para pendatang.
Yang kedelapan ada wayang kulit. Wayang kulit juga pernah diklaim Malaysia sebagai bagian dari budaya mereka. Hal ini dikarenakan beberapa orang Indonesia yang menetap di sana kerap mengadakan pertunjukan wayang kulit. Namun, pada 7 November 2003, UNESCO akhirnya mengakui wayang kulit sebagai warisan kebudayaan asli Indonesia. Tanggal tersebut juga menjadi perayaan penting Hari Wayang Nasional yang diperingati setiap tahunnya. Sungguh bagus negeri Malaysia, tempat berkumpul berbagai bangsa. Lupa sejarah asal budaya jasa, wujud karena bangsa Indonesia. Aduh serem, ada manusia di PM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Serem, ada manusia di PM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Aduh tragis, aduh tipe orang narsis. Suka rasis, suka melihat-lihat orang sinis. Aduh kasihan di negeri jiran, sungguh hidupnya menjadi beban. Bila berdebat bantah-bantahan, ujung-ujungnya membahas jamban. Aduh lamban, kembaran, perindavan, bergaduh emosi tidak karuan. Bukan ilmiah yang diajukan, tapi hinaan juga cacian. Oh sungguh sulit saudara Jarjit, upaya lemah hayalan melangit. Merasa dirinya si paling komplit, tak sadar hutang banyak melilit. Waduh sakit si bangsa ringgit, merasa dirinya si paling elit. Memandang hina petani sawit, seakan abadi tak jadi mayit. Tersungkur adiknya tuan takur, majunya negeri ataupun mundur. Materi ringgit alat pengukur, lupakan syukur dan hidup jujur. Jadi hancur si kolam lumpur, pekerja asing banyak berbaur. Tapi pribumi memilih nganggur, malas bekerja berat terjemur. Aduh serem, ada manusia di PM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Aduh tragis, aduh tipe orang narsis. Suka rasis, suka melihat orang sinis. Sungguh layu si tanah Melayu, berbangsa Cina, India malu. Satu negara dianggap tamu, tapi tak malu budayanya diaku. Negara satu tapi tak padu, berbeda bahasa Cina dan Hindu. Parlemen gaduh, bertumbuk palu, bahasa British jadi penyatu. Sungguh prihatin si Upin Ipin, wawasan sempit tak banyak main. Berita jelek yang dimasukin, hidup sombong sifat saya atin. Agak lain Melayu bucin, ketika melihat orang yang rajin. Dianggap semua orang miskin, padahal diri malas tak rajin. Nyaka bingung di semenanjung, jati diri terus terkungkung. Dongeng hikayat digabung-gaung, realitanya tidaklah nyambung. Melayu asli tidaklah nanggung, budi bahasa selalu bernaung. Pada agama Islam yang agung, bumi dipijak, langit dijunjung. Aduh malang cucu tuk dalang, diserbu India Bangla datang. Wajah Melayu menjadi hilang, diganti saudara babu bawang. Anglek atau rajin berdagang, ekonomi terus ditopang. Malaysia jadi gemilang, etnik Cina otak cemerlang. Sia-sia jadi manusia, hanya andalkan hak istimewa. Subsidi perlindungan dari raja, ujung-ujungnya rakyatnya manja. Sungguh bagus negeri Malaysia, tempat berkumpul berbagai bangsa. Lupa sejarah asal budaya jasa, wujud karena bangsa Indonesia. Aduh serem, ada manusia di PM. Jagonya klaim, bikin panas hati adem. Memang sudah menjadi fakta dan tidak bisa pungkiri, Malaysia seringkali mengklaim budaya, makanan asli Indonesia. Dan sekiranya tidak berlebihan apabila hal itu pun sering menimbulkan kekesalan dan kemarahan rakyat Indonesia dengan cara-cara Malaysia yang demikian. Dan cara netizen meluapkan kekesalan itu dengan membuat lagu dengan judul Jangan Curi Budaya Indonesia yang sengaja ditujukan untuk Malaysia.
Oke guys, demikian, bagaimana menurut kalian? Silahkan kalian bisa berkomentar di kolom komentar.